Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ телеграфҫӑсем пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Эпир паян хамӑрӑн студие хӑнана Маргарита Яковлевна Павловна йыхравлас терӗмӗр. Вӑл пирӗн Паха тӗрӗ фирмӑн пуҫлӑхӗн ҫумӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. Ырӑ кун, хаклӑ куракансем. Маргарита Яковлевна, ыйту хатӗрлесе килтӗр пирӗн телеграфҫӑсем валли? Хатӗрлесе килнӗ. Калама пултаратӑп. Тархасшӑн. Манӑн виҫӗ ыйту парас килет. Пӗрремӗшӗ, Паха тӗрӗ фабрика кӑҫан йӗркеленсе кайнӑ? Иккӗмӗш ыйту, халь, хальхи вӑхӑтра ӗҫлекен художникӗн ятне, хушаматне пӗлеҫҫӗ-ши куракансем? Унта сирӗн пӗр художник ҫеҫ ӗҫлет-и? Пӗр художник. Ну, халь иккӗмӗшӗ тоже пур ҫамрӑкки, анчах та нумай тӗп художник, вӑл нумай ҫул уже ӗҫлет, тата конструктор-модельер. Может, кам та пулсан пӗлет, шаленӗ пирӗн патӗнче кӗпесем. Виҫҫӗмӗш ыйту вара ача-пӑчасен конкурсӗ пирки. Миҫемӗш ҫулта пуҫланӑ ҫак ача-пӑча конкурсне ирттерме? Мӗн ятлӑ вӑл? Кӑҫал миҫемӗш хут иртет. Иртет. Ыйтусем, Интереслӗ ыйтусем, парнисем питӗ хитре курӑнаҫҫӗ-ха, паллаштар-ха Ку косметичка. Хӗрарӑмсем валли питӗ хитре. Ку кашни кун ҫырмалли кунта. Кун кӗнеки. Кун кӗнеки. Ҫакӑн пек пӗчӗк мӗн пур. Мӗн вӑл? Магнитик вӑл. Ага. Ой, галстук. Яшси валли и ҫакӑн пек масмак пуҫ ҫине тӑхӑннӑ чӑхмашкӑн. Кунте парнесем ыйтӑвӗсенчен те ытларах хӗрарӑм е арҫын тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитнинчен килет пулин те ҫӗнтерӳҫӗ кам пулса тӑнинчен. Ҫавӑн пек килет. Арҫын валли. Ҫав тӑрӑнччен лайӑх парнесем илсе килнӗ эсир, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхиллех экран ҫинче пулӗ. 57 29 56 шӑнкӑравласа ҫак Селӗм парнесене ҫӗнсе илме тӑрӑшӑр-тӑрхасшӑн. Эпир вара калаҫӑва пуҫлар. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл чылай ҫул хушши совет тапхӑрӗнче паха тӗрӗ ҫав таранччен ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пынӑ. Анчах та ҫӗн йӗркелӳ тапхӑрӗ хыҫҫӑн темскер ӗҫ ӑнтараймарӗ вӑл пӗр вӑхӑт. Унтан 2007 ҫулта Наталья Посынкина хӑй ҫине илчӗ те хӑрамасӑр ҫак йывӑр тиеве вырӑнтан тапратрӗ. Тапратрӗ ҫеҫ те мар, эсир ҫав таранччен ӑнӑҫлӑ аталанатӑр пек туйӑнать мана. Ҫапла, кунта тав сӑмахӗ Наталья Ивановнӑна калас килет. Чӑнах та, 2007 ҫултанпа хӑй аллине илсе тӗрӗсене илсе тухатчӗҫ тет сутма ӗнтӗ малалла. Лавккасене панӑ пулнӑ сутма, ҫав тӗрӗсе пуҫтарса вӑл ҫак ӗҫе, пархатарлӑ ӗҫе малалла тӑсас терӗ. Йӑвӑнланмарӑм. Малтан, малтанхи ертӳҫӗсем панӑ ӗнтӗ лавккасене салатса сутма, анчах вӗсем сутӑнманнине кура вӑл мӗнле-ха ҫак тиеве хӑй ҫине илейнӗ? Сутӑннӑ пуль-ха ӗнтӗ вӗсем, анчах та вӑл хӑй ҫак ӗҫпе мӗн тӑвас малалла тӑсас тенӗ чухне шутласа, ну, вӑл икке калаҫать мӗнсемпе, ӗҫченсемпе. Кӑшта пирӗн ҫак тӗрӗсем вот ытти мӗнсем унта пур пулнӑ ӗнтӗ. Магазинсем, лавккасем панӑ, ну, хутсем тӑрӑх пӗлет. Вара ҫавсем пуҫтарса вӑл ҫынсене чӗнсе илет. Малтан ӗҫленӗ, тухса кайнӑ ҫынсене, ӗҫченсене, ӑстасене. Унтан архив унта пирӗн упранса юлнӑ кӑштах вӗсене пуҫтарать вӑл. И малалла ҫак пархатарлӑ ӗҫе тӑсса пырать, вӑт ӗҫлесе пырать чӑнах та. Эп унран ыйтнӑччӗ, мӗншӗн ҫак тӗрӗпе сан шухӑш пулчӗ ҫакӑн пек ӗҫлеме тесе. Вӑл каларӗ, малтанах амӑшне аса илчӗ вӑл, мӗншӗн тесессӗн Пӗчӗккӗ чухне амӑшӗ ӑна тӗрленӗ кӗпе тӑхӑнтартнӑ пулнӑ иккен. Вот унӑн асӗнче юлнӑ вӑл. Амӑшӗ чӑваш-и унӑн? Амӑшӗ чӑваш. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑннӑ вӗсем. Кайран вара вӑл калать, эп куртӑм тет, унта ведь-ха фабрикӑра пулнӑ алӑпа ӗҫленӗ, тӗрленӗ тӗрӗсем питӗ хитре чӑнах та. Ефремовӑн унта тӗррисем, Симаковӑн, Петровӑн. Вӑл калать, юратса пӑрахрӑм тет, килӗшрӗм мана тет. Чӑнах та ҫак пуянлӑх. Эп шутлап вара Чӑваш Республикишӗн чӑнах та лайӑх пулчӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек ертӳҫи халь паха тӗрӗн. Малалла вӑт аталанасшӑн, ӗҫлесшӗн. Чӑваш тӗррин те вӑл чӑнах та хамӑршӑн кӑна та мар, тӗнчешӗн те паха, чӑннипе паха. Мӗншӗн тесен вӑл ахаль чечек илемшӗн чечек тӗрлени мар вӗт-ха. Темле пейзаж тӗрлени те мар. Унӑн хӑйӗн ҫырулӑхӗ, унӑн хӑйӗн аваллӑх хӑвачӗ пур. Ҫавӑнпа тӗлӗнтерет те вӑл тӗнчене. Эсир хӑвӑр унӑн ҫумӗ, Наталья Ивановнӑн ҫумӗ пулса миҫе ҫул ӗҫлетӗр ӗнтӗ? Иккӗмӗш ҫул. Мӗнле ӗҫлесе пыратӑр? Килӗшет-и ҫак ӗҫ? Килӗшет. Ҫулталӑк ӗҫлерӗм те кӑштах пӑхса кӑштах мӗскерли унта халь ӗнтӗ иккӗмӗш ҫул ӑнлансах тенӗ пек ӗҫлетӗп. Ну, малтан та культурӑра ӗҫленӗ май маншӑн вӑл йывӑрах пулмарӗ. Килӗшет, мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗр, сӑмахран, 95 ҫул ҫитнӗ май эпир ҫичӗ региона ҫитсе килтӗмӗр куравсемпе. Вот ытти халӑх ҫыннисем мӗнле йышӑнаҫҫӗ пирӗн тӗрӗсене, ҫавӑ мана килӗшет. Вӗсем питӗ ну, йышӑнаҫҫӗ савӑнса, хӗпӗртесе, тӗлӗнсе. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫпе тата малалла та хамӑн та вот ӗҫлес килет. Ун хакне кура. Ун хакне кура. Ман ыйтас килет, юлашки вӑхӑтра чӑнах та ӗнтӗ вӑл чӑваш тӗрри модӑна кӗрсе карӗ. Ой, питӗ лайӑх япала вӑл. Конкуренци ӳсрӗ темелле. Уйрӑм ӑстасем ӗҫлеҫҫӗ хӑй тӗллӗн. Питӗ нумай тӗрӗ сутаҫҫӗ, тумтир, чӑваш тумтирне сутаҫҫӗ. Ав эсир те кунта илсе килнӗ чӑваш тӗрӗллӗ кун кӗнеки, чӑваш тӗрӗллӗ енчӗк тата ытти те. Эппин, сире ӗҫлеме, ӑна сутма хӗнтерех пулса пырать пуль? Ну, эп каламастӑп хӗнтерех тесе. Мӗншӗн тесессӗн паха тӗрӗ вӑл уже иртнӗ ӗмӗртех хӑйӗн ятне сумлӑ тытса пынӑ. Ҫавӑнпа та паха тӗрӗ тесенех ҫынсем пӗлеҫҫӗ. Бренд вӑл пирӗн республикӑшӑн. Вӑл республикӑн пичӗ вӑл, сӑн-сӑпачӗ вӑл. Ҫавӑнпа та паха тӗрӗре ҫӗлеме ман шутпа ушкӑнсем те вӑл хисеплӗ пулмалла. Тата ӗнтӗ калас пулать пирӗн малтанах пӗрремӗш вӑл девиз ҫак фирмӑн сохраняй традиции. Традицисене тытса пыратпӑр эпир. Апла пулсассӑн кирлӗ мар ҫӗрте тӗрӗсем лартмаҫҫӗ. Пӗлсе, вырӑнлӑ. Профессионалсем ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ сӑмахпа каласассӑн. Ну и тата качество тоже лайӑх. Пахалӑх паллах. Пахалӑхӗ тоже лайӑх тесе. Паха тӗрӗ пахалӑхсӑр япала хатӗрлемеҫҫех ӗнтӗ. Ҫавӑн пек. Манӑн ҫак самантра телекуравҫӑсене кӑтартас килет. Эпир Чӑваш тӗрри музейра Шупашкарта эсир 95 ҫулхи ҫавра ҫулра паллӑ тунине. Питӗ лайӑх. Паха тӗрӗ 95 ҫулне паллӑ туни халӑхпа, йышпа пӗрле тӑрхасшӑн телеграфҫӑсемпе пӗрле тепӗр хут пӑхса илер ӑна. Шупашкарти Чӑваш тӗррин музейӗнче иртекен уява фабрика ветеранӗсем, инҫетри хӑнасем килсе ҫитнӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫӗнӗ сулӑмпа ӗҫлеме пуҫланӑ паха тӗрӗ аякри йӑхташсемпе тачӑ ҫыхӑну тытать, пӗрлехи уявсем ирттерет. Кӑҫал анчах республика тулашӗнчи ҫичӗ хулари чӑвашсем патӗнче курав йӗркеленӗ. Иркутскра Пӗтӗм тӗнчери фестивальте паха тӗррӗн эрешлӗ тумтирӗ пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Екатеринбургра, Пензӑра та пултӑмӑр, Тюмень, Каменск-Уральск, Питерта пултӑмӑр эпир пӗрремӗш хут пӗр эрне пулчӗ выставка. Унтан Аксубаево районӗнче выставка уҫса дефилесемпех унта кӑтартса веҫ лайӑх ирттертӗмӗр мероприяти. Тата, паллах, пирӗншӗн чи паха темелле, чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ мероприяти ҫак ҫул вӑл Иркутск, Байкал. Хӑнасем хушшинче Тюменрен, Тутарстанран килнӗ йӑхташсем те пур. Хӑшӗ-пӗри унта ҫуралса ӳснӗрен ашшӗ-амӑшӗн чӗлхипе ирӗклӗнех калаҫаймасть, анчах вӗсемшӗн тӑван культурӑна упраса килес ӑрусене парса хӑварассинчен пӗлтерӗшлӗреххи нимӗн те ҫук. Пирӗншӗн сӗре питӗ интереслӗ пулчӗ вӑл. Ҫавӑн пек выставка туни пирӗн районшӑн, пирӗн районта. Фольклор ушкӑнӗсем нумай нумайӑшӗ паха тӗрӗн тумне тӑхӑнаҫҫӗ. Паян та ӗнтӗ пирӗн эпӗ пӗччен кӑна килмен, тоже пирӗн даже пур тӑхӑннӑ ҫав япалапа тӑхӑннӑ ҫынсам та пур кунта. Пирӗн районтан килнӗ ҫын ӗнтӗ пӗрле килтӗмӗр эпир. Нуша кулач ҫитерет тенешкел ҫирӗммӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче выҫлӑха пула йӗркеленнӗ артель кун-ҫулӗнчи питӗ кӑсӑклӑ самантсене астӑваҫҫӗ паха тӗрӗ ӗҫ-хӗлне аван пӗлекенсем. Чӑваш тӗррин музейӗн ӑслӑлӑх ӗҫченӗ Наталья Захарова тӑван халӑхӑн ал ӗҫ ӑсталӑхӗ ҫинчен вӗҫӗ-хӗррисӗр каласа пама пултаракан тӗпчевҫӗ фабрика иртнӗлӗхӗнче уҫман утравсем те самай тесе шутлать. Клара Цветкина, сӑмахран, чӑваш тӗррипе илемлетнӗ пысӑк Палантин евӗр тутӑр парнеленӗ. Ҫак сӑнӳкерчӗк пирӗн куравра упранать, унпа килсе паллашма пулать тата ӑна 1923 ҫулхи Чӑваш календарӗ журналта пичетленӗ пулнӑ. Ҫак статьяра тухнӑ сӑнӳкерчӗке эпир кӑтартрӑмӑр. Унпа та паллашма пулать. Мӗншӗн тесен шӑпах ҫак Надежда Крупскаяпа Клара Цеткинӑн те революционеркӑсем хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш хӗрарӑмсен тӗр артельне йӗркелеме пулӑшнӑ тесе каланӑ шухӑш та ҫӳрет историксем хушшинче. Паян чӑннипех те асамлӑ чӑваш тӗрри пӗтӗм тӗнчене кӑсӑклантарать. Ҫавна кура мӗнпур артист, пултарулӑх ушкӑнӗсемпе юрташ ансамблӗсем уява уйрӑм кӑмӑл кӳнӗ Ҫавал та халӑхӑн ӗмӗрхи ӑсталӑхӗн упранса юлнӑ пуянлӑхне хӑйсен ҫи-пуҫӗнче пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑнтах ӑсталӑх кӗтесӗ. Кӑмӑл пулсан тӗрлӗ эрешсен хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхӗсене ҫийӗнчех алла илме май пур. Уяв вӑхӑтӗнчех пирӗн телевидени хатӗрленӗ «Вековые узоры паха тӗрӗ в краю ста тысяч вышивок» фильма пӗрремӗш хут кӑтартрӗҫ. Сӑмах май, эфирта премьера раштавӑн 27-мӗшӗнче ирхине тӑхӑр сехетре пулӗ. Кӗске кӑна ҫакӑн пек сюжет. Сюжет пынӑ вӑхӑтра телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те вӗсемпе ҫыхӑнса пӑхар-ха. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Хурав парасшӑнччӗ-ши? Ырӑ кун пултӑр сире пурне те. Эпӗ хурав парасшӑнччӗ ҫав Паха тӗрӗ фабрики хӑҫан пуҫланса кайни пирки. Пӗрремӗш Аха. Эпӗ шутлап 23 декабрьте 1923 ҫулта пек туйӑнать. Эсир кам пулатӑр? Ятӑр шывӑр мӗнле-ши сирӗн? Паллашас Эпӗ килет. Шупашкар районӗнчен. Питӗ кӑмӑллӑ. Данилова Телефон Светлана. номерне хӑвартӑр-хашӑн. Маргарита Яковлевна сирӗнпе килӗшет. Хуравӗ тӗрӗс тет. Хамӑр та кӑштах пулӑшрӑмӑр ӗнтӗ, тӑхрӑм пилӗк ҫул каялла терӗмӗр, ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫавра ҫулне паллӑ турӑмӑр терӗмӗр. Саламлатпӑр сире. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе Маргарита Яковлевна мӗнле парне илме пултарать пирӗн телекуравҫӑ? Ҫакна парнелер мар-ши? Ҫак енчӗке парнелетпӗр ҫак ҫӗнтерӳҫе. Ҫийӗнчех тепӗр хурав килчӗ тесе пӗлтерет режиссер. Тӳрех, тӳрех ҫыхӑнтарса пӑхар-ха. Алло, тепӗр шӑнкӑравпа тӳрех. А, тепӗр хурав пур тет. Тепӗр хурав унӑнах тет. Алло. Итлетпӗр сире. Алло. Итлетпӗр калаҫӑр тӑрхасшӑн. Тӗрӗ конкурсӗ, ачасен тӗрӗ конкурсӗ Асамлӑ тӗрӗ тӗнчи ятлӑ. Кӑҫал вуннӑмӗш хут йӗркеленет пулмалла. Пӗлеҫҫӗ паха терӗ кун-ҫулӗ ҫинчен, хальхи пурнӑҫӗ ҫинчен те. Вара мӗнле парне? Кунта парнесене ҫӗнсе илме пуҫларӗҫ. Ҫав таранччен кӑмӑллӑ. Хӑшне, тен, умӗнчине? А ҫакна? Ну, давайте ҫакна. Ага, ҫак парнене тепӗр хут калатӑп, Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак парнесене илме пултаратӑр. Пирӗн тата икӗ ыйту юлчӗ. Ӑна Маргарита Яковлевна каласа хӑварма пултаратӑр аса илтерсе. Саламлатпӑр сире. Халь тепӗр икӗ ыйтӑвне тепӗр хут калӑр-ха пӗлччӗр ыттисем те. Тен, каярах юлса телевизор яраҫҫӗ теприсем. Тавтапуҫ. Ӑнӑҫу Маттур, маттур. Тӗп художникӗн ятне, хушаматне тата конструктор-модельер хальхи вӑхӑтра ӗҫлекен ҫынсен ячӗсене пӗлеҫҫӗ-ши? Мӗншӗн тесессӗн нумайӑш килсе заказ параҫҫӗ. Аха, пӗр ыйту кӑна юлчӗ ӗнтӗ апла пирӗн. Да, пӗрре Пӗр ыйту. Эпир ҫак тепӗр тӗрӗс хурава тӳсӗмсӗррӗн кӗтетпӗр. Парнисем пур, парнисем те кӗтеҫҫӗ сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫавӑнпа та пуринчен те малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр тархасшӑн. Халӗ эпир ҫак сюжетра, Маргарита Яковлевна, каларӑмӑр ӗнтӗ, хӑвӑр асӑнса тухрӑр. Эсир ҫавра ҫула паллӑ тунӑ май миҫе хулари чӑвашсем патне ҫитсе вӗсене эсир чӑваш тумӗпе паллаштарнӑ. Паллаштарнӑ ҫеҫ мар, вӗсем сире тем пек куҫ пек кӗтнӗ пуль. Вӗсем саккас парас тесе тӑнӑ пуль. Мӗншӗн тесен эп пӗлетӗп, пӗтӗм регионти чӑвашсем хӑйсен пултарулӑх ушкӑнӗсем пур. Вӗсем, паллах ӗнтӗ, пирӗн пекех уявсене чӑваш тумӗпе тухасшӑн. Уявсем питӗ тӗлӗнтерӗҫ, конечно, тулаш енче пурӑнакан чӑвашсем. Мӗншӗн тесессӗн асра юлчӗ, сӑмахран, Тюмень хулинче уҫсассӑн вӗсем пурте чӑваш тумӗпе килнӗ. Унти ҫынсем ӗнтӗ чӑвашсем. Сире курма. Пире курма. Ҫав выставка курав пирӗн питӗ хитре. пулчӗ. Чӑваш тумӗ вара сирӗн патра хатӗрлени е вӗсем хӑйсем тӗрлени? Хӑйсем тӗрлеҫҫӗ. Унта пӗр асанне вӑт ҫам пек тӑрать. Эп пытӑм 13, 14 ҫулхи хӗрачапа. Эсир хам ҫӗлетӗп тет, ку ман мӑнук вӗт-ха тет, чӑвашла калаҫа туман тет. Калаҫса пӑхрӑм та чӑнах та калаҫать чӑвашла. Кайран калать вара тата мана ҫавсен вот мӗнле калас отношени вот килӗшет. Эпӗ чӑваш терӗ ҫак бабушка хӑй. Манӑн терӗ мӑнук чӑвашла пӗлмелле терӗ. Вот ман шутпа ҫак ҫакӑн пек сӑмахсем вӗсем чи пахи. Мӗнрен килет-ши вӑл? Инҫетре пурӑннӑ май тӑваннине, чӗлхе-и вӑл, тум-и вӑл, кирек мӗне, тӑван ҫӗр-и ытларах хакланипе-ши? Эпир кунта тепӗр чухне хамӑр Шупашкартах калаҫҫӗ те-ха. Мӗн тума кирлӗ ӗнтӗ чӑваш чӗлхи тесе? Шел пулин те. Тӗлӗнмелле пулин те. Ҫавӑн пек ҫав, скорее всего, ну ӗнтӗ ман шутпа, унта вӗсем тунсӑхлаҫҫӗ пуль чӑнах та. Хотя хӑш-пӗрисем унтах ҫуралнӑ-ха. Ҫуралса ӳснӗ пурӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, Иркутск хулинче мана Вероника Васильевна тӗлӗнтерчӗ. Вӑл калать, ман халӑх тет вӑл, мой народ тет. Вот ҫавӑн пек мухтанса, мӑнаҫланса вӗсем калаҫҫӗ. Анчах та, Марина, сире тата ҫавна каласшӑн. Шупашкар районӗнче, сӑмахран, эпир костюм фестивалӗ, тум фестивальне ирттерсессӗн эп тӗлӗннӗччӗ. Сцена ҫине тухаҫҫӗ хӑйсен арчисенчен кӑларнӑ аннӗшсен, амӑшсен ӗнтӗ, асаннӗшсен тумӗсемпе. Вӗсем пирӗн пӗлекен, паллакан ҫынсем те мӑнаҫлӑ курӑнаҫҫӗ. Хӑйсене урӑхла тытма пуҫлаҫҫӗ. Апла пулсассӑн, ман шутпа, тум тум ҫинче вот эрешсем, хӑй хамрӑн несӗлсен тумӗсем вӗсем пире ҫавӑн пекех интереслӗ пулмалла. Урӑхлатаҫҫӗ иккен Урӑхлатаҫҫӗ вӗсем. Лайӑхлатаҫҫӗ иккен. Ман шутпа ҫавӑн пек Тӗлӗнмелле. Телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, ҫыхӑнса пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Ыр кун пултӑр. Эпӗ ыйту ҫине ответ парасшӑн. Художниксем Андреева Анастасия Васильевна тата Петрова Татьяна Ивановна пек туйӑнать. Вӗсенчен тӗппи хӑшӗ-ши вара? Халь ӗҫлекенни. Халь ӗҫлекенни. Вӗсенчен тӗппи Андреева Анастасия Васильевна. Ҫапла-и? Ҫапла. А конструктор-модельер? Халь унсӑр май ҫук ӗҫлеме тоже. Ӑна пӗлсех каймасть. Аха, тен, тӗрӗс хурав ҫапах та калаҫу вӗҫлениччен кӗтсе илӗпӗр, шӑнкӑравлӑр тархасшӑн, парнесем кӗтеҫҫӗ. Маргарита Яковлевна, тата ӑҫти чӑвашсем уйрӑмах асра юлчӗҫ? Байкал таврашӗнче те пултӑмӑр тетӗр те, унти чӑвашсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Вӗсем мӗнле кӗтсе илчӗҫ? Вӗсем те питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ, вӗсем те питӗ савӑнчӗҫ. Анчах та чӑвашсемсӗр пуҫне ытти халӑхсем вот пирӗн тӗрӗ патне ҫавӑн пек курса тӗлӗнсе илни вот мана тата тӗлӗнтерчӗ пуль. Мӗншӗн тесессӗн Иркутск хулинче ҫавӑн пек уяв пулчӗ паркра. Унта вара пирӗн чӑвашсем анчах ҫӳремест вӗт-ха, ытти халӑхсем те вӗсем туянчӗҫ. Тата унта пурӑнакансем пӗр-пӗрин культурипе ҫав таранччен Пӗр-пӗрин культурипе питӗ интересленеҫ вӗсем, пӗр-пӗриншӗн савӑнаҫ. Унта, сӑмахран, Иркутск администрацийӗн, хула администрацийӗнче ӗҫлекенсем пилӗк футбол, ой, блузка туянчӗҫ чӑваш тӗррипе. Блузки ӗнтӗ вӑл мӗнлерех? Сирӗн ҫинче куратӑп эпӗ тӗрӗллӗ эрешлӗ ҫавӑн пек шурӑ кӗпе. Вӑл шурӑ ҫинче ҫакӑн пек ана галстук пек тӗрӗ ҫакӑн пек эрешсем анӑҫ. И все, просто вроде бы. Ӗҫе ҫӳретпӗр терӗҫ, кунпа питӗ хитре терӗҫ. Тата вот Байкалта вуннӑмӗш пӗтӗм халӑхсен хушшинчи фестивальра уже этноподиум на Байкале ятлӑ. Унта та тӗрлӗ халӑхсем вӗт-ха унта пулнӑ. Эпир ӗнтӗ Вероника Васильевнӑпа чӑвашсем иксӗмӗр пултӑмӑр. Ҫак чӑваш тумне мӗн турӑмӑр, пулӑшрӑмӑр темелле ҫанта курӑнма. Унти Казахстанран, сӑмахран, паллӑ дизайнерсем пирӗн мӗнсе илчӗҫ, ҫавӑн пекех интересленчӗҫ, пыра-пыра калаҫрӗҫ. Ну вот савӑнтарать чӑнах та. Ҫирӗммӗш ӗмӗрте вӗт-ха Ефремова Екатерина Иосифовна тӑрӑшнипе 130 ҫӗршыва ҫитсе килнӗ пирӗн тӗрӗ пулнӑ куравсенче. Тӗлӗнмелле. Ун чухне ҫав вӑхӑтсенче хамӑр районсенче филиалсем пулнӑ. Ҫапла вӗт. Эпӗ ачаранах пӗлетӗп, пирӗн ялта та филиал пулчӗ Патӑрьел районӗнчи Кияхпӳртре. Ялта, ялта мӗн чухлӗ ӗҫ вырӑнӗ пулнӑ вӗсемшӗн тата ӑстасем ӳссе пынӑ. Ачисене вӗрентнӗ ҫав ӑсталӑха. Филиалсем тенӗрен пирӗн сюжет та пур. Эсир нумай пулмасть кӑна ҫакӑнти ҫавра ҫул ҫавра ҫулра паллӑ тунӑ майӗпех Вӑрмар районӗнче пулнӑччӗ. Телекуравҫӑсемпе пӗрле ҫав сюжета пӑхса илер-ха тархасшӑн. Юбилей ҫулталӑкӗ умӗн чӑваш тумтирӗн илемлӗх хатӗрӗсен тата ытти тӗрӗ таврашӗн куравӗ ҫичӗ региона ҫитнӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче, Елчӗк районӗнче ӗҫленӗ. Ҫак кунсенче вӑрмарсем те хӑйсен историпе таврапӗлӳ музейӗнче хапӑлласа йышӑннӑ паха тупрана. Курава уҫма районти ҫӗвӗ фабрикинче ӗҫленисем те чылаййӑн пуҫтарӑннӑ. Вӗсем ҫав вӑхӑтсене малтанах тӗрӗ-ҫӗвӗ ӑсталӑхне Кӳкеҫе кайса туптанине аса илчӗҫ. Урмарта ҫӗвӗ фабрики уҫӑлчӗ те ҫавӑнта чӗнеҫ, пӗлтерӳсем пачӗҫ. Ҫӗлеме, тӗрлеме, касма ҫавӑнта мӗне кукеҫсене каҫ тесе. Вара ман питӗ тӗрлеме вӗренес килчӗ ҫавӑнта машинпа. Вара заявленисем каса ҫыртӑм. Сразу пулман ӗнтӗ. Вырӑн япалисем тӗрлерӗмӗр. Ак ҫак вырӑн япалисем. Карантина килсе хамӑр панче тӗрленӗ-ха. Унта чаймик тӗрлерӗмӗр. Пире пӗр уйӑха янӑ. Икӗ смена ӗҫленӗ. Швейный цехсем тоже ҫавӑн пекех икшер смена. Кашни бригадӑра 28 шар ҫын ӗҫленӗ. 32 ҫын, 28 ҫын ӗҫлетчӗ. Питӗ халӑх нумай пулнӑ. Пӗтӗм Урмарский района обеспечивать тунӑ ӗҫпе. Паха тӗрӗ фабрика ертӳҫин ҫумӗ Маргарита Павлова курава йӗркелеме пулӑшнисене тав хучӗсем парса чысларӗ. Тӗрӗ уявне вӑрмарсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ачасем те, аслисем те тӗрлӗ юрӑ-кӗвӗпе илем кӳчӗҫ пӗлтерӗшлӗ пулӑма. 15 ҫул каялла йӗркеленнӗ Еник фольклор ушкӑнӗ Паха тӗрӗ фабрика ҫӗленӗ тумтирпе, капӑрлӑх хатӗрӗсемпе тухрӗ халӑх умне. Кӗвисемпе пурте савӑнатпӑр паллах. Пур хитре. Тӗррисем те хитре. Малтанах пире аркисене, паллах, кун пек туса паманччӗ. Вара эп мастерпе калаҫрӑм та, ҫакӑн пек тесе ӗнтӗ тӑвтарас килчӗ. Арӑклӑ, хитре курӑнать тесе вара пире туса пачӗҫ. Чӑваш тӗрри чылай ҫӗршывра ят-сум ҫӗнсе илни тӗрлӗ ҫулсенче ҫӗвӗ ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ ҫынсен тивӗҫӗ. Ҫавӑнпа та эп паян каларӑм, паянхи ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ ҫынсене, сирӗн ӗҫ сая кайман. Вӑл паян та пирӗн ҫак Паха тӗрӗ фабрика, вот фирма ӗнтӗ, мӗнле ӗҫсем тӑвать, сирӗн тӳпе те пур унта. Мӗншӗн тесессӗн вит-ха эпир 95 ҫула халалласа ирттерекен пулӑмсем вӗсем ахаль ҫӗрте, пушӑ ҫӗрте пуҫланман, вӗсем малтанах ӗҫлемелле пулнӑ ҫакӑншӑн. Ҫавӑнпа та куравсен куравсене йӗркелессин тӗп тӗллевӗ вӑл пирӗн, паллах, тепӗр хут аса илме ҫак ҫынсене кам ӗҫленӗ ӗҫченсене, тепӗр хут аса илме Чӑваш Республикишӗн мӗн вӑл паха тӗрӗ фабрики, мӗн вӑл тӗрӗ. 95 ҫула ҫитнӗ паха тӗрӗ куравсемпе малашне те республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитес тӗллевлӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче, сӑмахран, Сӗнтӗрвӑрри, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче курав йӗркелӗҫ. Кӑларӑмсенчен вӑхӑчӗ нумаях юлмарӗ пулин те пирӗн ак сюжет вӑхӑтӗнче те телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа парне илме тӑрӑшса пӑхрӗҫ. Ольга Ландышева тесе пӗлтерчӗ Светлана Панилина Ҫӗрпӳ районӗнчен. Тӗрӗс, тӗрӗс. Тӗрӗсех-и? Тӗрӗс. Тӗрӗсех-и? Апла ӑна эпир Светлана мӗнле парне парӑпӑр? Эп шутлатӑп, пӗрремӗш пирӗн пата шӑнкӑравларӗ-ха Шупашкар районӗ. Вӑл икӗ ыйту ҫине тӗрӗс хурав пачӗ. Ҫавӑнпа та ӑна ҫак косметичкӑпа ҫак ежедневнике парас пуль. Аккӑна халь художник художнике пӗлчӗ масмак, а Ольга Ландышевана пӗлчӗ ҫак мӗне паратпӑр. Юрать, ҫапла каласа татӑлӑпӑр. Кайран унта палӑртӑпӑр уйрӑммӑн. Николай урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта тархасшӑн килсе илме пултаратӑр хисеплӗ ҫӗнтерӳҫӗсем. Кӑларӑм ӗҫлениччен каларӑмӑр ӗнтӗ вӑхӑт ҫав таранччен сахал юлчӗ ман ыйтса пӗлес килет. Паха терӗ ҫамрӑксемпе, ачасемпе ӗҫлет-и? Паллах, Вӗсем пуласлӑх пирӗн. Ҫапла, ҫапла ӑна эпир пӗрре те манмастпӑр. Кӑҫал вуннӑмӗш ҫул асамлӑ тӗрӗ тӗнчи конкурс ирттеретпӗр ача-пӑча хушшинче. Ҫавӑн пекех халь ҫӗнӗ форма. Пирӗн вит-ха ҫӗнӗ ателье ӗҫлесе карӗ Шупашкартах, ҫак мӗн, ну, торговый дом ҫумӗнче. Вара Тишенков кофейнера иртнӗ эрнекун эпир вечеринкӑра пултӑмӑр. Вечер современной чувашской культуры ятлӑ. Ҫамрӑксем хушшин. Унта ҫамрӑксем пулчӗҫ. Эпир хамӑрӑн тумсене вот хальхи ҫамрӑксем тӑхӑнмалли тумсене кӑтартрӑмӑр. Модельсем ҫантах тупӑнчӗҫ пирӗн. Паха тӗрӗ пирки кӑштах каласа патӑмӑр. Ҫав вӑхӑтрах пӗрремӗш вырӑн всероссийский конкурса йышӑннӑччӗ молодые дарования. Ҫав тумпа шупӑра кӑтартрӑмӑр тата. Ну, ҫамрӑксем пӗлмешкӗн. Питӗ интереслӗ ман шутпа питӗ килӗшрӗ пек туйӑнчӗ. Вӗсене кӑмӑлне кайрӗ. Кӑмӑлне кайрӗ питӗ, аха. Апла пулсассӑн малашне те ҫамрӑксемпе ҫам пек ӗҫлес пирӗн шухӑш пур. Пире кам та пулсан чӗнсессӗн ҫам пек хӑйсем патне эпир пыратпӑр. Ачасемпе тенӗрен вуннӑмӗш ҫул ирттеретӗр пулать. Вуннӑмӗш ҫул мӗнле йӗркепе ирттеретӗр эсир ӑна? Малтанах объявлени паратпӑр та. Вара апрель, вот, вернее, пуш уйӑхӗн вӗҫӗччен йышӑнатпӑр ӗҫӗсене. Халь уже пирӗн ҫак йышӑнса пӗтрӗмӗр ӗҫӗсене. 11 апрельте вот ҫак эрнере пирӗн жюри пуҫтарӑнать та. Пӗтӗмлетӳ Сумлӑ, ага, сумлӑ жюри унта пирӗн. Пӗтӗмлетӳ тӑватпӑр. А апрелӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин музейӗнче эпир пӗтӗмлетӳ туса пурне те вара ҫӗнтерӳҫӗсене саламлатпӑр. Саламлатӑр, парнесем паратӑр. Парнесем паратпӑр. Тӗлӗнмелле. Эппин, кӑҫал хальхи ҫамрӑксен кӗпе тӑхӑнса ҫӳремесен те авалхилле. Анчах пӗр-пӗр тӗрӗллӗ капӑрлӑх вӑл ҫакӑн пек енчӗк-и, телефон енчӗк-и, Сумкӑсем пур е пӗчӗк сумка-и, эрешпе, хамӑрӑн эрешпе пулсассӑн тӳрех палласа илме пулать, кирек ӑҫта кайсассӑн та. Эпӗ чӑваш. Эпӗ чӑваш ывӑлӗ е чӑваш хӗрӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, хамӑрӑнне хаклама пӗлер, хамӑрӑнне пахалар. Вара пире тӗнче те сума сӑвӗ хисеплӗ. Сывӑ пулӑр, пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Вӑй патӑр сире. Тепре тӗл пуличчен. Сывӑ пулӑр.